Maitei angirokuéra mba'éichapa mba'épa ikojoa enterovetéva hína. Che pojopy ha che añuã enterovetéva. Mi saludo, mi respeto para todos mis seguidores y aquellos que están apostando por nuestro trabajo allá. Aguyje che korasõ mbytete, a veces agradecimiento allá enterovetéva oĩ hína amo amo otro lado de la pantalla lleva ha ome'ẽ chupe like ha osegíva oho ko tembiapo. Che mandu'a hína ko pyhareve peteĩ chiste lo mitã ha compartise penendie. Oĩ ñande ko peteĩ la kachíke la heta ifamilia he. Ha peteĩ ára ojapo la planificación ocalcula hikuái hína allá ha he'i jajoguáta la ñane camionetarã he'i chupekuéra la ituakuéra allá. Ovy'apa hikuái la mitã'ikuéra osapukaipa ocelebrapa hikuái. Ha upéi de repente peteĩ ohupi la ipo, papá, che aháta nendive la cabina he'i chupe. Papá, che aháta nendive la cabina. Papá, che aháta nendive la cabina. Hetáma hikuái allá, entonces oipe'a la icinto la kachíke ha ombyespotipaite chupekuéra. Mba'éicha upéichata pende sy oho carrocería he'i chupekuéra. Añuã mbarete enterovete ave, tapehasa porãite ko semana.